Za mała jest ta kamera, kurwa. Kurwa, ja to nie umiem nagrywać, człowiek. Co, łapę ci się telefon? Nie mógł być jakimś tym operatorem chyba z wolnej ręki, bo przecież się nie da. Tam diody kręć, diody. No przybliżenie będzie. Połóż, synku. Połóż tam, gdzie stało. Nie da się, trzeba mieć twarde amory. Z tyłu to musi być twarde, żeby kurwa, jak w rajdówce Peugeot to jest chujowo, ma taką konstrukcję tyłu. Beznadziejnie to wymyślili, co? Te Francuzy na No tybelkę. to popularne było rozwiązanie do Bela. Najtańsze, no kurwa. Po co mieli wkładać? Ciężko bez tego ręcznego naprawdę. Przecież ci łapie nieźle ten ręczny. Tak? Słucham. No umyjemy rączki za chwilę. Tokyo Drift, tak? A ty cały czas odkąd przyjechałeś? A nie, wjechałeś. Jechałem, zagotowałem. No może chodzić, niech sobie chodzi. Kuba, wracaj, wracaj. No, jakie ma ręczne amerykańskie.